Natural Samoa water, the taste of nature. Sauninga ya ole tufaina opine ta woloa ya ana mamalo le tatu tunu leo se atu tatu fa salanga nei le Malae Tiafau mulunu ya wale solo na lua le nei o Faafiafiaga Faaleaganuu fa Samoa ya ebe ona lautongi ai ya le tumalo fa Faaleaganuu numero 5 le afatino ina le siva le maulu so ile mafalinga fa ilipu ya le tape na mayaila fio anga sala ilua male ava ya ole tumalo fa Faaleaganuu numero 5 le ole atala Malae ya o afio anga lano a sanga popua ya ile afio yo sa twala ya malamapu ya fio fo itauso malamatua ya mai se foi ole maliumayo malai ulu ya matua fetalai masale murianga ya le wanga tulunga le Malae pe na tanga mai masilasila mai lo tatu tunu ola to ya le ole amtaina ya le tatu fa moe ile nei fo ya woli ya ile la tu siva ma ulu la tu to ninga le na ya mai tawa tu faisi to tele le au siva ya epe on ya ilo ma Malae fotia malo fa tai sa le o le ua fa tu langa mai le hausiva mai le itu malo fa Faaleaganuu numero 5 o fo la tu sa o le tu tasi lo su fa tu sanga ya o le tatu tenu e pe ona ia ile nei tu sanga lua felus fulo le ona o le solo na lua nei pe ona ile so mo mo na fi ya polo kala me amanta il sisi no le tanga vai o sa tong solo na lua nei fa woi Faafiafiaga mani so polo kala me o le fa fa mai ane atu ia le tau au ino pine tau lo ia ma fa ai longa ia inisio mamanu la tunu ia no telelo la tu sao ia ino tatu tunu o le itu malo le na fa Faaleaganuu numero 5 o le na ua mapu ya be to ane foi ya le mamanu la walaulia ya e tatu malo yo ngai minister ya ai mo foi o ila tau foi la laulia ya taina na foi na fionga le tata yo le tunu ya le sunga le lau le mali to le monta por la te va Schmidt ia na ua ane yo la to fo ia fioanga ma no foanga ia o tapenai le tu malo fa Faaleaganuu numero 5 ia amta in tanto programe ia o Faafiafiaga Faaleaganuu ia me se fo yo fa linga savalia o stasi leo o vaenga fo le ua leva ona le ito faia ia o tauanga ia po fa linga savalia onga la putalinga tafili Io e sa le lava fotia o le ala e fatulanga mai tu soltanto proclame ia le savali po ipo faalinga savali a onga ia le ole a muai ia le savali tu fatasia onga tulanga lua sala ilua nga Malae matanga ile moteli sala fai so ile ma le savali la onga tulanga lua sa wano ifangaloa lo na tolua to ia ile savali le a onga tulanga lua sa fotu la fai so atuai ia o le haonga tulanga lua no foalii ia o le haonga tulanga lua tu fatasia sa Malae ulu malau moli le moteli sala fai tawalunga ia faalinga savali haonga i le sao o ia o le haonga tulanga lua la fio anga o sale lesi i tumua nei ia ona se mai leo le tumaloa ainga le tai e tawalunga tatou Faafiafiaga Faaleaganuu ia ala le la tau pese po fatu vatunga fa Samoa Faaleaganuu ia ma le tawalunga ia ile tatou fa moi ia e pe ona ta oto ile Malae o Tiafau ia ile leiva ngo le uli mai tau atu fotia ma le fa fonga baila atu ia e o atu la wala silia ma le fa se la lima se la fa ile au siva ia le na o fa tu langa mai lunga le Malae ile na tu tongina le na to ninga le na la no pa e piniki ia o le na tu fusi e lei ia ile tu pa wali ia mo le safe mo
ia pe mai tau atu ia o lanu ai ia le fa mamalu ia o tatou tunu o le paipa e o le mumu o le lanu moana ia avi ia fo ile anga le le o le tatou tua ona o le tau o le pisa tau malosi mai lava ia le tulanga o le stua o loa ia ma nai wanga foi ia e pe o le mai tau atu ia o tala feunga le le amatalia o le tatou polokalame ia ma le langi le ma le lao le nei taimi le uli ia ang te manatu tafili ia o le apasiantu i le talainga ia whanaya ia le fonga o polokalame ia wa foi le whaafeloa ia i le mamalu o la walaulia maise o taitai o le tātou malo i le ngā whatauri maina sa mātou tala ua maea ia o na sao noa iai i le taimi wasola pe o na whai atu au liuli si taimi o na sao noa leo le teitei whono o le komiti o tāpenanga o le fionga i li pāle mia ia awa lo tō wāwhithia o matala au mai ia meise foi o tātou au Faafiafia ua lautongia ai whai masui o le komiti o tātou Faafiafianga ai meise o le tutu o tasi o le nei tausanga e whaafeilo ai atuai awhithio mai a masu mai o i tū malo filifilia o le nei aso ai maise o a onga o whailipu le ngata i lea o Samoa poto e mori mawina le aso lona lua o Faafiafianga o le tātou tutu o tasi su mai matala mai ao i Tiafau nei o le Malae o le whautu ngā tangi a le atunu o lea o le a whatino ai a tātou Faafiafianga iai le manatu le a whamalia ina le sila male mai moa ia wata penanga molo waso whanau Samoa ia o lea o le alafo atu i le senga o tātou komiti a wale amatalia o tātou Faafiafianga i le nei vaenga o lea o holi Malo whaftai, ai lea lava ua e tongi le pula, ia mawhoa i le mata o le vai whalanu, ia wā le pa ia, ua lunga o le tātou malo ua sasau nei, le pa ua le malu, ia alo maia o le ua sauni mai le Faafiafianga Faaleaganuu numero 5, ia mo le lātou siva Faaleaganuu, le fio a inga sa tuala, a inga whalangilangi, a fio alo wāfusuanga malau susungasua. Lau pitalainga malai ulo le matua pitalai, a fio sa matafeo, le matua lua taua, ma le malu ia teo e salpatu, ma lau pitalainga le atua vau. Le paio sa tuala ma le nofo tuainga ia pule, ia se ali mali e toa, ma le malu ia sale mulianga. Le fionga le pai pule, i inga, bui, sione, i inga. O le Faafiafianga Faaleaganuu, ia lea ua sila foi, malu maa mea maota nei, ia Faaleaganuu numero 5, alo yo faiva manaya a o sila mamai moa le tātou au walaulia. So we are. Ladies and gentlemen, welcome to the second day of our Independence celebrations. Please sit back and relax as we watch the beautiful performance from Faaleaganuu number 5. How about another round of applause?
Faaleaganuu numero 5. Tiafau. Ke wai upo le kumu. Ke wai ao no pionga le ni Apia. Panau ka teka. Ke yo yai e so mal fa moi. Ako ke mongoli ni fa kai ni kula. Kula ai o ko fa foi ai ka to. Aku mu tua. Pai fanga mai makua ula mau mai ke sa. Pai ka moi ka ko ka kuinga. Ka sanga kai kas. Ole kuale al maro Samoa. Kai lo ai na ko mo ka ko ai ka ko mo. Pai ka moi ole so. Pa teleo sama ko ka. Ako po yang suwa ule ko po ya sula. Al palau ule kuwa e o fioma mal kanga ya e famo e moe le so le kiki le e finga winga e ko e fa ko le kumu e yo masani mai ai a peleo sama ko pala a kai le o fioma le koa a lo le kau a kai le pala ne fidia Io mai le ya so ma fa mo mo le wa ka ko mo ni ma winga e yo fa ma ka winga e le wa fa ma o e wa ya le fa mo mo ya ku le nga fa kai a pele o sa ma ko pam kalanga ya bo ya nga so wa o le ku fo ya so lau o fa mo le ka ko ma lo ko ma tuai ka ma o la mau mai ke sa Mali. E famoi moi pe o ia le ta ko malo. Poli le nga fa kai ma le fa malo. Ele ni o po ma ai. Kai le kau se pe kau la ia le ma Sofia ia o pioma. Wa le ma fa fo nga lu lo ai le va lu nga le bu le kai. Le o ka ko sa pia ia le fa moi moi o le so. A pele o sa ma ko kala. Le ngala foi fongo su kofia e pega ia le fa moi a la o fioma le ko vanga le moku sai pa ko le kala no ai pa ia malu e pega ia le kumu e mai sa moku sai le o le a pese ma siva kwai ia le ku malong e pega fitia le fioma ai inga e fai le ma so fa moi mo fo le ku malo le ala ka mo ya ku le so le asa ka mo fai ngau le ho yai ya le ba lo fa le ku ka ko fe lo yai le ala ma ko wa ka le ma ko si va pa stai ma lo pa stai dai Malae dai la va mo le sa lo nga ma ti fi aluia io fai ma Malae pa Faafiafiaga o tanto ma lo pe sa le Lo
na pingota le soa se tau tonga ia sa le atu ai whakatai whamalo wai numali sa moi la pulata wa matawhia sa whapopo muaia muaia mua Samoa mapetofina telejoy talaina le masina oe fausona le utsuvai toko se fausana ua tuti e fatupola wa malino totonga ona o telejoy papau ina fatu peo taula foga o telese o tafilia ole na pesi se matalala tali ula vai popo e faina ta Samoa le au mamala se lili a foi itane i ole au falpei tu lona iga mata mata mamala so ai tu mabule Faaleaganuu fonos tu lona itama fasa olelani tu lona sua mabai fanua ofofo mai tulani sa ole sale amualela isaelua le Apia ile motusa Apia le Patui ole motu matoto ole Faaleaganuu Wasale le angani maole Faafiafiaga Faafiatai le konnichiwa Pea itela fasoa Sei fai sonsao mona lua Ono se fuluta talusanga taluana e ame polonga Wama ku ele taimu aloko Aile matena Soy
Let's go.
Nei, te mai patele, te mai patele fatai. Nei, ai sal Muriana, sal Kuala, e mal malu le tu malo. Fatai, hello. Faafiafiaga.
Christianity is a huge part of our culture in Samoa. We believe that God is the foundation of Samoa. And so how we say, Vavai Samoa Netua.
Moni la. Malo faftai, fa malo talai, golo. Ava o fai no te talai no moli mai. Ma fong. Le fionga le ai nga chatwala va pele ai nga fala lagi. Tio va suanga la suso. Ia ma le mali ka tangliana. Ia se pio no tauluma pe yo nei. Tau ai. Samoa, Fatata, I Malae e Mau, Faafiafiaga, Samoa, passare le amali malate, si li ile una totalmente, le taglio ile oloro, causia io soite, o tu fare mai fatata, io la fanno alla numera. Fala
le raua tau lo mai le Faafiafiaga o le siva maululu o le itu malo Faaleaganuu numero 5 e pe ona iai ia fioanga o lano a sanga ma le nuu po le fioanga o popua e le la taulunga ua taulunga ai le la tau whamomoe mai se fōi o le la tausao le tūtotasi o Samoa ia i le fōi tausanga e ona sasai le fionga fōi le taitai o le malo la inga ka peneta ia mai se fōi ia o le mamanu o tātou malo whalugia ma le au malaulia e tusa ia o le taulunga ia o whai wai ia le siva maurulu a le itu malo Faaleaganuu numero 5 tafili anga mai tua Malae ia le tumalo Faaleaganuu numero 5 le na i le mai ai o le latou Faafiafiaga ia le siva maulu ia pa ia la inga sa tuala ma le maupu ia fio ai ta uso ma le tua fio ai ia fuao ia salemulianga ia mai sol fetalainga ia Malae ulu ma matua fetalai salemulianga ia ile tau moli mai ma le tau mafai o le tumalo e whaapula mai ia le ata o tau le leia la tātou o turu ia mai sol whaakirisiano ina o Samoa ia le pe ona iai ia le whaamai o la tātou o turu o Samoa mo le atua o le atua foi mo Samoa ia ile mai tau atu ia ile la tau ninga au le lei ma le matanga o fia tā penanga e pe ona masi mai ai ia le itu malo a Faaleaganuu numero 5 ia ta ia le fionga ile li fai pule ia le fionga ia vui inga sione i inga ia male mamalu le fono fa vai male mamalu le itu malo ia o le mai tau atu tātou se emal tātou Faafiafiaga lona lua ia o le o tātou ia i faalinga failipu e lua fio anga le pe ona lautongia iai le fa moi le so la fio anga sala lua ma le fio anga le auva ia le ala le amo mua mai el fa il po le fio anga sala lua fotia ia sa le tafili o le tawanga lea o le failipu o le tamua ia le failipu mai sala lua ia o te loele toe tau failoa ia le ele te tau whaeloa ia le whaelipu lena ia salailua tafili ia o tasiri nei o whaelipu longa fo'i i le tele o tausanga ia ele ngata o tātou Faafiafiaga o le tūtua tasi ia e whapena e fo'i ia le te wila maisi Faafiafiaga ia o lea ua toe la langa mai ia whaelipu lena mai le fioanga o salailua ia i le motu i salafai le motu e fai mai e fai mea me fai ia le foi lai ta pena mai ai le la tau Faafiafiaga e le la tau failipu i le nei foi ia woli ia ua fai si umi o tausanga o ngangalo atu ia tau mafainga ia mai se o Faafiafiaga whapenei failipu ia e pe ona ia o lela mai tau atu ia o lea ua o toe la langa mai ia ma o le ato i whaafonga fo ia ila tātou atunu ia i le failipu sala ilua ia lea e pe ona tapena mai ia i le pa ia o ainga alo sina ia masa ami tuanai ia mai se fo i oli i le pai ia maliwai tua to matolova ma le mamalu ia sa ami tuanai ia i le nei vaenga o le uli le o le amata mai ma amata fo ena fo mai i lunga le Malae ia mo le whaafonga ma le sila le tātou turu is our brass bands. We appreciate Honorable Prime Minister for reviving this talent in our country. Welcome, Salailua Brass Band. E tutu patasio tau au, pani tele a wanga mai tonu Malae, ia e pani ku mai le tio ala Salailua.
Ole prinsese ole maoto folu. Ole Kai. minsta tupe ole sui pale mia. Malae. Le fionga le tama le malo, le fionga ya muripola ana rosa. Ai mese ole sei vai ala o fionga, la upi ole mani toa. Oni la. Ole pale mio sa la fai. Minsta le kapeleta male pale meni. Ole au tuo la usavali le neto sanga. Ole ono skulu mal fato sanga. Lua. Se tu e fa tepa oi folinga ole pa fo lau o Samoa ya sona mua. Tolu. Ole ata ole tunga va ana sei mai atu le aso nafi. Fa. Ole tawa ko yata matavita. Manu malo Yosef. Lima. O se fe au fia mori atu mai pa lautas. Usila usila malau me mo. Ya, famoso subir le lua. Ya, sumana ya, wina le lua mai a flama kumone. Donde sería pai. Pa fo lau Samoa mo. Mira, agua, sa. Telling us the Bible story of David and Goliath. These
tasi upo tataua le mau. Patai, Tarayua. Berada di sepanjang upo. Ada orang masalah upo biasa. Watusi se a lo te tolo le mauta pono. O le mauta malu o Samoa. O ato le tusi lima ma le fai longa tangata. Ai tali ilea. Tali ai folo au ma tuinati le la. Se tali maia le atua mo Samoa. Ko falala se alo au. O le maota ma malu o Samoa. O le fai longa o le fasa usili ma le faa malu. O le lea manaia o le pola e motu mai tua. Ai tali lea. Tali ai talo ma tuli vai i lea tu. Se file mu o Samoa. Wai le tusi o le lima i le ele. O le ele. Wai inu i toto masaa o alo matapapana o Samoa. E au noa mase mafanga. Tali ilea. Tali ai le si o lima matuina atu e ala i ala pongi matatala. Le atua se iau maia se tali fi le bu mo Samoa. Patai. Lau fionga le pale pia la uli le mani toa ka peleta ma le pale pele ma malu Samoa. O le fea ule nei mai fafia ngainga fale tua o palau itas tapau ma inga sal murianga mga ngai Malae si o mato fai pule fa pele au le lei ya muli pola analos ma le mamalu o palau itas se tu watu le fea ule nei usi la fafua. Pati mai le atunu. Patai mo te au. Tama pebu lumuai. Awale pebai bai ai. Ole fetua tuanai. Ole to ilalo man masiasi. Yesu le atoaka o tato olanga e marua i peau o le masa e i malo satani e i uvale le tali o Yesu nau a taratara mai alu ki whanau. Ia ar pātai te inga le lei foi lea, e la tō foi suku ai. Am te rai rua. Maria la sunga le fonga resu. Te tau lunga le mato wha moi moi walele uma mato minuti. O ona le ele sa mato me aina le la la le fa ta sangati. Se tau lunga le mato wha moi moi. Sina se le ni se matau se mato hepeka. Ya. Mala watu la wofionga la audio le mali toa mala upartua. O te leo vai atu le mato fai pulei na.
a tono lo tua ngiai fa malo ai a fio mai a fai pule o le maota tato fai ule tasi al fai mai sala fai al vaya ya le lua ya ole yalo ya tato fai ni ma la fiango sala lua ile le taualunga ma lo fa tai mo le fiau ya mai se foi ya ole falinga fa malulu atu ole mfaiona au ai mai le fiongo sui par mi ole tofio le tumalo ya ono lo ye ne tuongia fa malo a olea o fai lava la upule e fai le taualunga ile se tala al komite fai se taualunga o le melea olea o tala le taualunga ya le sui par mi ole totofi fionga ya mlipola na rosa ile lua afetala fa dai awal batu be aina nei olea fowa musu mai ale fionga su komisina olo ava noa ia nisio faida leo ia mai ia nisio tato faida mai sala ilua maua fua dai se interview e faia o te mana e fa tumu le te pusa pa bol ya fa masa sawia saulo o ka kawi ko wa ko show da faia na nei Ia ole na ua taualunga mai ia le Faafiafiaga fo ia le faipu tasi a le faipu mai moteli sana fai ia i le fioanga o salailua ia i le fioaio ainga ma le mai tuato ma talova a maupu ia sali mulianga ia e pe ona ia ile latou a faatafiti matagofie ma le mataina ia ma eu fo'i ia a tapenanga ia a le fioanga o salailua ia o le fioanga fo'i tele iai ia upu ma foi tau le tatou tunu le apia lua ia le sata ita ia mai le fionga ia le lua ngali ia ile latou toninga matagofie le sana e mai ile i o le malo
ia ma le latou e le ia e pe ona iai fa'atinoina fo'i le latou tala fa'atino ia tavita ma koliata ia la fa'atoa o ai tonu ala le afuatia i le tangata e suafa ia koliata le sautuspa ia Fena le tomalo le o palauli ile afioanga le nei o salailua ia e peiona ia ile la tau fa ile po se le mata mo fie anga mali e foi ia le fa ile ia me se foi o le tai ia le fionga ia le lua ia li ia le sa tai ia mai ia la tau fa ile po pe la foi ona ta ua i le taimi o whano o le tasira nei o wha i le longa ia mai se lava o fia Faafiafiaga le la ua to e le langa mai ia e tusai o le tau wha le malo le fiona le wha le mia ina ia to e au mai ia Faafiafiaga nei ia mai se wha i le pu ia le la pe ono tau mo li mawina ia i le fo'i taimi o le aso tawhini Ioe, ia, e mai tau atu, ia, o lea ua tāpena mai, ia, maoli mai, ia, lea fioanga o le au waa, ia, e pei on tawarunga iai, ia, whairipu o le nei foi awa uli, ia, i le hawhio pa inga o a inga o sa tuala masalama o pu, hawhio a inga ma li isu, ia, ma liu te vanga mai whale ma mamalu, ia, sale murianga, ia, i le nei vaenga o lea uli na ua, anga mai lunga Malae, la te toninga pa e viole, ia, tai mai, ia, e le awhawhine le nanta pa i tai le nailo na la lanu pa ia, i le nei vaenga o le auli, ia, mananto la atu lunga Malae, whaafonga sila le mamalu le tatu o tunu. White with different brass band instruments and also their drum major. Ladies and gentlemen, how about another round of applause for the Wa'a Brass Band?
a story that the band is playing for us this afternoon.
mai se pat tele mo le Faafiafiaga pai pu mai le pioanga le ava e yelo matou langona nei vai ngol tai au ni ngolua e le to ya fangaina pa ia mamalo Samoa Tiafau nei Samoa poto Samoa ngadua wa fa malo le usai fa malo la pale wala fa ili ma yola manga fuanga e le so ma fa fia sei banga nga so kuku makaya mawalulunga fa penge dei lo mato tanto numa leo o tau fai wi una mato fa fia pe yo le tala nei le vasa loloa a o lele wa sisi le lautifa sa fa ta ai le mona sa a wa se ai o tai ya sa po ai mala sisi le mai le nasa mato tau fai nga vai le woto silsila mai le walito fai le na siva nei ya a mai a ne fa mai nei ta tole to fa uma ta te pula ya fa pele se tala vai fale Kai. Ele va le foi le nei fai le sa folta walunga sala ilua ya o le mele ya e fai fo sa matou ta walunga le mele ya talo asoi mele nga fa lo la wo fio ngai le ta chai le malo la wo fio ngal palmia ya mai se foi el país el malo yo tulano fa lupe ya alo mai la matu ta volunga ya sa el matu pa moi ya faili ya mai fa manwia por ono sum fata usanga Samoa Ya fa ma so wia vai fari ta chai o ko fa nga ngai fe mai ai to lo muli a kwai tu ala fa kali mai ai leo Ti am a falena tu nai mai se tao se faro mo ile malele living nei mai o tu belle fa tai vai fale te vanga va pe foi tuala masala
Ia le na ua whaamai a fwoi matau lunga ia le sao o le whairipu le na ia a le awhio anga o le awaa ia e pe o na iai le lātou Faafiafiaga e le awhio o tuala masala ma le maupu ia awhio ai ainga ma le isu ma le mai te vanga mai whale ma le mali a sali mulianga ia i le mai ai o le lātou Faafiafiaga e pe o na iai fwoi le lātou tāpenanga ia le ana fa mai ana la to tawa lunga ma e ole matanga fi ta penanga fo ia paule ole fa ili pu ole atumu ane ia le asato olua ma sala ilua le moteli sala fa ia fotia sala le lava ta fili esel matanga fi o ta penanga ta to fa ili pu le lua ole tasil fa ili pu le ma ile moteli sala fa ile an fa ia sala ilua masui ia wa sala fa ile vala to ia o ni so fa ili pu longa ia i telo tausanga i fa ili pu sa maunga ma la fio anga fatausi ia ole ua fa lava sala ilua ia masui o nisi o nuu ma fio anga mai mo tu sala fai ia e fai masui ia sala fai ile fa mo le ona sul fa tausanga ia ole tatu tuto tasi ia ma le fa ili pu la le ua fa mo yetu ia le afio anga o le awa ia e pe ona ia ile la tofo i sao taua i le ono se fulu fa tausanga o le tatu tuto tasi ai o te vai atu ele sta tu programa na e so mai a te fili io e sa le lei fotia mo le silafia al fa mai male mai mo mai le tatu tudu o le as so ai ia ma fa alinga savali a onga ia i ya onga tu langa lua ia le o lautongia ia mo le tatu fa mo ia e pe ona yai o le ala le atu mua ia fa alinga savali a onga i le sao o a onga tu langa lua e tolu tu fa tasi mai le moteli sala fai le tu fa tasi ai ia le a onga tu langa lua sala ilua o le a onga tu langa lua nga ngai Malae o le a onga tu langa lua tanga ia le fo yo le a tamua ia sala fai ia i fa alinga savali a onga ia o a sola bala ma tau sanga la fotia sa fa ngoi na le Martin Girls ia le pe na la wilo ai o le time le nei ia o le ua fa ali ua fa ngoi na o fa alinga savali a onga ia le ua ia le ala le ata mo mai ia ele tu fa ta singa o onga tu langa lua tolu o sala ilua nga ngai Malae ia matanga le moteli sala fai ia sila mai na le tatu tunu ile la tu toninga fotia ia sa le tafili o rawa Rawa tapila mai le tu malo falauni numero tasi ia ole o tu fatasi ai sala ilua nga ngai Malae matanga ole toninga ia ole pulo pai ole ofulano mumu o to tingi vai ma to tingi lima papai na wa ngai mai tonu ia le savali na la o tu langa lua savali a o tu langa lua le o tu fatasi mo le tu malo o palauli numero tasi la foi tai mai le tai ia po le comanda ole tai nai le tau sanga balu le lo tai ia mai ia le vaenga le a fotia ia le mai tau atu le atu ia oka i se sa ole upo e faia fale ali o ka fia o kwai dunga le Malae fotia mai tau atu na tamai tai au le leile ngatusa taxi le lei ya le tulanga fo io o la to fo i o ile ke ilo ai atafili o le manta pena o le me pitile no matanga fi o le toe la langa mai o nisi nei o tanto Faafiafiaga ia o tau banga savali nei na un to si la mai mo mai le tatu tino ia ile Esa po ele tu ainga le sanga yo no se marca sanga Espainia si vai ia me sona I fana wa onga tamaitai mai le to ba lo launi tasi au le lei ma to to Naya amata mai ai na to pulo pa e la to ofuna dress na tamaita I nga tai lunga tuli na no mu an wai kosi la no moana o la to tingi lima la no papai o la to tingi la no papai ma la to se vai la no papai
o tu mai le o mai tonu le no fa pena o le mumu ia o le la wa mata ona le si fo ia o ta mai ta yo lo antu ia le pisalo sa ke fo ile ia o le la ia mo le lanu mo na fo le tu lo filiki la tu lo sa ke la fa ta milo mai le va na pito tu o le leina le na ia nei ta mai ta ia na la vai a fo e fa ta ia nga yuinga ale tamai ta ile ta po le comanda o le comanda le elan pa elona la mo na pulo ia elan pa elona la ia maona se vai maona ko kingi lango mo ia onisine yo vai nga vai ele taimi voi ngalo le o voi ngale ia lango tasia o mo me nga kai le o lungo vai ia a tongi fo ile ulu ia e ka ka nga alu marka makau pole nga van ia ole hoi te ma ia tu te fili ole tamai tai fo ile nai ta apa se tu langa mata ina tele ia le isi sala lang tu lompa po le tu ma tusa ma tasi le man ta pena ia se langa nga ka mai ka i feile upu fuatia ia le ina ia mana ia le na le atu lungon malai ia fa fonga mamai mo le tatu atu ia ile fa ta fiti le na ale a onga tu fa tasia sala ilua nga ngai malai matanga le tele sala fai smile, turn to stand up straight when you're going from one action to another action. Tusa leo lima, leo vai, atami mino la fua. Nabo vai noa ia se vai pati mai na lua seko mata utia Sirena, so mai le titi luma, ya to wang mai luma ta to wala wia. Ya, na wa to lena. Fa. Awa hai mai luma le stofa, to le stofa. Ya pio. Ya ro ta kwai mai le ta to fai, le se ta wa luma te fia. Patimai, au lei manaya ya, winga tanga. Malae, the drummer, doing a great job. This one, Tuanai, who's on the drums. Tukisa leo mai Malae puro pai pai
so mai e titi uma tato se vali fa mole atantara ye tara mai lo ane mia mai ena sisina ya nafi no le lanu e na lo ofu mai ai ia le tolina ya tato se vali nei mai sarai noa ngai Malae matanga Tisi mai Santa Paulo por tisi ya por número fatele do lua o fa a orina ya no fa na todo o total Tato Faaleaganuu More? Can I do that? Yeah, my fight, Lily. Yeah, on a fancy. No, I let la for to my life for you. Yeah. Their marching girls is under the command of Gertrude Leitsu, who is in year 8. Drummer Eveni Swayesi, under the leadership of Principal Sumoya Luono Sione Aumani. How about a hand to our young marching girls, all the way from Samoa Primary School. Thank you for your participation in our Independence celebration this year. Malo Faafiafiaga Faafiafiaga at Samoa Primary School.
Lawa, Simon Show. Lawa manaya mai, Simon Show kaki palau. Ofo ilalo mau, Pafo si, awan. Foi a tua o savani saulo e fai de leu. Aleia, o mai te toto luma, ia sawa ya. Girls like cheerleaders. Even the boys can come and help march. Next year, even the boys can come and help march. Next year, we'd like to see more of our marching boys and girls attend our celebrations. Well done, Commander Gertrude Leitu, for commanding our marching girls and boys this afternoon. Awatoyanga mailuma. Sanga ya oroma lo tutotasi
mai. Akai kawan. Ia fuatia o le na ua anga ia tuitua ia alo mawhanau o lea fio anga sawano lea o ngatulanga lua ia a sawano I whangaloa ia ele mai ai lato Faafiafiaga ia ma le lato savali o le onga lea sawano ia o le pe ona ta apai le li ia ai whaatinonga umalava ia le pe ona whaamatalatala atu ia I tanga ma whaatawhiti ma whaatawpati ia o le si o le lima o le si o le vaia nai whanau wa onga ia ma eu ma mata ina ma wa e ho tāpenanga ia e pei ona iai ia le a onga tūlanga lua lea la fia anga sawano whangalua whatia e le ititi ia tāpenanga le a foi a le Faafiafiaga lea maisa lava o tūlanga o tāpenanga o lātou tōninga ia sila mai e tātou tunu ia o tōninga le tātou au Faafia lea mai sauano ia nā utou sinsila antu e le te le lātou tāpenanga ia mise ia tūlanga o whafoi o le ngato tāpenanga I tōninga ia o lātou kui tāpenanga I le onga o tāna masiva ia ma vaenga umana ia mautino le ia totoa ia lātou tau mwhainga ia ma tālia fo I le ia anga le I tāampa Tua pinga le pawale o le tamale o te vai atu ia o le piko ai kua na lainga ale a foi ale tātou o Faafiafia le ia whaisina la iti o nei te maitai ia o nei whanau te maitai ia lea e muli atu I tua o le leina lea ia le pe se ia lau talali o le te vai atu le isi ia li lea ia I tono o le tātou savali ia o le ala e feifiloi ia li imita maitai o le savali lea a sauano mai le vaa whanoti e sa ole le lava o sauano la o le sivaenga la tōninga e le imise e vai e na o tō kōkingi e na o kōkingi ia le whawaina e na iala mawhanau ia e pe o na iaile lātou polokalame ma lātou savali ia lātou whaalinga na ia ma e ule matango fia o whaatumulia lava le Malae Tiafau nei ia I le anga mai ala mamano le atunu ia whapenao na moni mawina ma mai mo ia wa ia le sila ngona wa inga le fuatia fa mai si ima raya kakuhu ia o ia o le fore mai utapena mai si tātou au Faafiafia ia le tātou savali le sa foto la fai I le motu sa la fai tau mama ia ko I le ia lawa ala e tutua ia le tātou savali la mai sauano I le vaa volati ai tāpena mai ia le tātou savali o le aonga tūlangua sa foto la fai ele fiaru por cap ele fiaru por cap ia le na o le isi le ta apa le la ia se faltas io ia le sauno mai ia komiti a umalonanga ia sauno ia no fa il ko le ia fa malo ia tai
le pulea onga ia masafoi nei whaia onga toko i ngāru e na pita ia le au ina o nei whanau masafoi ia mātou hoi i le whanatu ino whanau mise ia o le tūlanga ia i le lango lango ia i whamoimoe ia nei whanau ia leisi se furu tausanga ia fo leisi fo i lua se furu tausanga o luna ia ua pine whamau fo i lo nātu fo i soi fo tupua i o stala whaasaro pito ia lo nātu awa i fo i ia i Faafiafiaga o le ono se furu whatausanga o le tātou tino Ioe ia le la o le tāwalunga na le sāwara ma whanau ia mai le a unga tūma i lua la whianga o sawano ia ale o tātou a se mai ia i le
ya, isla na.
nama ya ua tawia lo tina pa alo mai la mai la mai o mai te ya sei pas mai ya sabali na wa tas mai la na ya na wa kas mai la na tanto sabali to so mai ni uma na no va chali ya ese kole ma ayole sabali le ole tulanga na to si ole tulanga le ole pi ole sapi sei ni uma la to va ole ma kwa ba ya ole alu ya na wa Mana ia te ele ki te tato sabani ia. Ia, lau sunga kule a onga whakea tato au. Ia, malo lo le lei tato tai au. Ai mai se lava le su komisina le whahalo mai ai luma. O lo na taraile, tusi lo se to e se, ringa tato sabani. Ia, nau tano atu e fionga i ofisila tana kuenga wa onga. De malo pa ya o sa o le tapti malo pa tai ma te mo bien pa pinjana ta la pai malo pa tai mo lo sau ta o i le nei te sanga yo no sul pa te sanga lo pai mai pa tai mo la pa ya ma Leo ameitua ya leo mali sipati samia. Ya nawa kabili mali nawa au sana ya tanzania mayo tatu sabali au nei sana fowa na nei sana majalo kusaidia sabali.
se pas mai ma mala siau na panau ole pana tino lo wa panau Samoa no le wa Samoa pa ye panau mai sapo la fai quan su lo won su pa pa chama. Well done to the drummer of Sapotula 5 Primary School Marching Girls, Miss Rachel Fatonu. For keeping up the tempo and the beat to lead our marching girls this afternoon. Thank you again for participating and helping us celebrate 64 years of independence of our beautiful Samoa. After that, take your girls and buy them some McDonald's today. Mai tanto osservali mai la fai Comunicado a tanto Faafiafiaga y Juana Ney a tu trabajo de Iuni de Asa de Alma para la Pepe y en Paraguay y en tanto liderado Canabay, tanto como con casi la pitu que ya se ha dado, hasta esa rúcula fai, ya para mayor mayor tanto, a mi llama, para transmitir tanto show, ya. Si no fue una llave para nada, que malang mamau mai, ya se la fai. Samoa va a hotel, le la va a por el que primera esa puta fai, el principio lo decide la le plan, falta tele, esa puta fai por Faafiafiaga.
lo lewa. Pai mai. Pai dia na conquista do Pai. Walo mai. Dao tu la lua do Fali. E tu todo e tu sigo. Sai, mas tele lewa pa dia mai. Dao tu la lua alo pa nau. Tapo tu la pai kilo tu kota Samoa ono sulpa tapu sana lo malo sao. Ia le Faafiafiaga ia alo mafalau mai la onga tulaga lua le afioaga o sa fotu la fai ia i le moteli sa la fai e pe ona ia i le latou show na ia mata ina mamata ngofie ia tau fai foi ana ia lo mafalau ia mai sa fotu la fai e pe ona ia latou toninga le nao le pai mai mu ia forsi umi o le sabani lea le afioaga sa fotu la fai ia a mata ina ia i le faafonga mai mo ala How about a round of applause for South Lafai Primary School? Ola o mawhai ona maua mai tātou whaasalau i lunga o pēra ta whailangi ia ma le o savali uma nei whanua o ngane ua mai atu ia mai se whaelo whatulanga mai ai toi tolu ia a tātou savali lea lo o tutoi e amata mai le tau sanga whāpo le year 4 se ia o atu le tau sanga whāpo le year 8 ia o tau sanga na ia lelo o piki mai ai ma whanau e whaitino ina ia la tātou savali ia whaatai tele sa foto la whai mo la o tau sao mata ina whaamawina i foi ia o la o tau sao foi lea ia awan whaamana tuina lolo su whātou sanga o na mano tūto tasi ia o la tātou aturu ia mai tau ato lea ua fau mai lungal Malae ia le onga tūlanga lua la fio anga no whaali ia suai tanu wasa le la au na whausia i le tūno a ana i la inga sa tanu wasa ia mai se foi la fio sa tuala i la inga wha langi We welcome Nofali Primary School. Taima leutu holo fonga le vai ala na tai oi Faaleagana under the direction of Principal Apisene Taulapapa, ala na tai foi ma tua foi ia ile pa ia drummer Jennifer, no foi ia ole sau sanga fa por ia fo anga ia tu foi ia 8 young women, lea year 7 and year 8. tofi mai ia la tau te whaterina le sau a bright green ese mai la le tau nila no whaali ina mai tau atu with ia their ono whaali uniform ile na e mai ia to la help whanau provide celebrations ia le for lanu this pai pa e ma le lanu important mea mata o le lanu for le siso beautiful manga country of ia Samoa. e pe ona mai tau atu i lungal Malae le wa amata na whatulanga mai ia awale hanga mai tutonu ia ile nei foi tu la le uli mana tu le atu ina tu lungal Malae ia fa wa wa tanto Faafiafiaga mai so savali mai la o tu na lua la fio anga no fali So mai luma no fali.
Ya ole na ua tainua ia le Faafiafiaga alia o tula lua ia alia whaanga o nufuali ia ina malea suaitan wasa le whaanga fausia tutua ia ana ia satani misa ia ole a fio aina sa tuana le aina whaalangilangi ia e le lātou whaatinonga ma le lātou wa savali ia o le lātou wa whaatawhiti ia le pe o na mata ina ia le atali i o loo alea mata apa ia le nā ua whaatau whamai i le mamanu le awalaulia mamanu le tātou maloe pe o nā whiwhio ma se e i o lātou nofuanga ia i le nei fōitu nā ia o stasio maenga mata ngofie whaatai e ngā le leo le atua ia sa malusi mai lawa le tua o loa ia i le awa uli o le mai ia maita watu ia o lea ua matu i suru mana ia mai le la ia ele nei fo itai me o le auli
ia awa whaatinonga o whaafaigo fie fo I whaatinonga na ialo ma whanau ia a mai soa fioanga mai tumalo e beo na lautongia I Faafiafiaga Faaleaganuu o le nei a salua ia toe lua ia tātou wa savali ia po Faafiafiaga mai a onga tūranga lua le alaua se mai tutono le Malae ia le tu whaatasinga wa onga tūranga lua a sa Malae ulu malau moli ia ele mo tele sala fai ona tutoia ia o le a onga tūranga lua ia a sa lesi e taua lunga ina ia le tātou whaamomoe o Faafiafiaga mai a onga ia ele ne fo ia Iuni ia mai tawatu o lea ua fofou mai fo I lunga le Malae e pei o le ata o le tanga vai o le tātou malo Samoa le alo o la ei mai alo ma whanau ia a lea onga tūlanga lua sa Malae ulu malau moli I le motele salafai to atu lunga le Malae ia mo le amataina o le Faafiafiaga ia a sa Malae ulu malau moli ia I le nei vaenga o lea uli Pe faro mai fai ia kumata fatiroi no tanga sabat ia lau whaano mai, ia leo savali, ia li kutani, kam le ulu ma lau mori, ma tai. Nga leia le whaano li tōninga au le lei, ulunga nuana pai pai, ia ole, ofura numu pai pai, anu e marina nuana, tō tiri se le laiki, welcome to Battalion 1. They are currently students from Samoa Primary and Lamoni Primary. Principals under the direction of the principals, Sumare Valporo, Natielu Paoa, and Lesbiana Amosa, principal of Lamoni Primary. The commander is Miss Avalon Moni, and the number of students, we have 30 girls ranging from year 6 to year 8. Wearing the beautiful colors of our flag, red, white, and blue, to show their patriotism to the independence of our beautiful country, Samoa, of 64 years. So it's a little bit difficult for our students to find the time that they can have practice. But they were able to work together and to practice so that they can pay their tributes to our celebrations. Ladies and gentlemen, how about one more hand for Tuotani, who's currently performing for us this afternoon. Mai na wa mai ya mai ro le ya so mai ro le ma ka to so an mo ni sa des ta wo lu ma ro le ai ga tai ya wo te tuo le le ka tu ro ya ro to si ta to ka ti ja ya
ia wale patia o wasi sulfua mana spanau no Faafiafiaga tutani allora ma che per sistema mai porta tu Faafiafiaga tu mamota e ogni anno da tu Faafiaga subi doi buona lei ilo ma auto de malo ya tu tayo da tu pare ma per vale tu winner ia ogni anno mai dai e mai buono sila tayo di tu la vita ia tanto tu ma muli de poi parani poi school mai ia fai mea lofa mai Faafiafiaga sei papati mai Faafiafiaga tuatane mai tau atu ia o le ata i tamaiga le taitai o le mauapule ma tumoa ia le afioga ia tamatese le alofi Alo Faafiafiaga tai tuatane ai mo le tapenaga matagofie manai e le toniga lanu mumu tositosi paepae pe foi le pulou lanu moana e ai le tauau ma lima pe foi tonu lima paepae foi
Faya Apia Iuni. We again express our appreciation to Tuatane, Faaleaganuu, and our morning primary schools. They've been camping for the past 2 months so that they will learn their actions as part of their tribute to our independence celebrations this year. Tomorrow, Malo foi also not so Faale. Si tu hai a tata o mana so variety. Pamalo pa sai lo fiona les que se ahonga lo fiona besta.
Ladies and gentlemen, how about a hand for our young girls? They've worked so hard so that they can perform at our Independence celebrations this year. Malo tutane ya Faafiafiaga bayon katu. Sabali malo kaptai ya malo foi. Bati maimo tutane. Olewa kalo do wayo mau foi. Tusao ni tutase le tusana. Apeteli. Ya oleh nak famai amai ia lesau ya oleh orang tolong dua tu fajas ya sama lai ulu malau mole mucel sana fai ya ile tu tani oleh sau ile tu tani na ya mafana wa onga ya awal fa mana tuina le ono sulfa tu sanga oleh tu tasir malo Samoa ya le wa ana mai tu tasir tu wa onga le tu tu sabali ya wa onga ya tu sabali le wa tu lua le fio anga sana lesi ya ile pa ia onga fa ya se fa malo sa o sana banasi ya fio ya mai le fio ya tu ya le la le sabali fa ai ule nei po sabali muli It's a walunga Faafiafiaga savali maya. Ya ta walunga la fio anga sale lesi. Ya ona famai alolea ya ile pese Faaleaganuu itu malo ainga le tai itu malo ainga le tai ya ole a ta walunga ina ta tu Faaleaganuu ka umale sao ya ole walo mafana ya ale a o matu o sanitese ia e lava to titi lava falling at tusa ia toninga ia ale to tane le we welcome our last marching girls for today Primary School under the direction of Sumalole Tiafau, the commander Madison Tiafau and drummer Isaya Pilua. There are 36 students in our marching girls. We welcome you as the last participating marching girls for today. Ladies and gentlemen, a hand for our last group for today for marching girls.
logo sponsor TNC. Producer Malae now in that spot.
because without your support, our young children would not be able to participate in our wonderful celebrations this year. Thank you to our children, thank you students for your excitement in helping us celebrate 64 years of independence of our beautiful country, Samoa. Ladies and gentlemen, how about one more hand for Faaleaganuu Primary School.
Savali ia ale aona sa lesi ia ma o ila toko ile o tau ngaina i le tato Faaleaganuu Savali ia po le marching girls ile le fo i Faaleaga matango fie ma le aulele e pe ona tape na mai ai ia tato wa onga tulanga lua ile ngato le motu sa la fai e fa pena fo i ia i ko nei ia le wa tofu sao wale fa moe o le fa na tuina o le ons ko fa te usanga o le tato tino ia ua fa pena ona tiai ona matango fie ma aulele ia le tato ia le tato fa moe le ons ko fa te usanga ia le ho i te usanga matango fie ta penanga ele aise au Faafia na faale tonu na ta penanga ma tango fie ma au le me uma tu sai o le fa moe o le tatu tenu ona spa na le o le tatu tenu na o se fa te sanga celebrate 64 years of independence of our beautiful country. O le savali na o tau ngai ia aonga ia po savali e ono le sa lautungia pe ona ia le savali la o tulanga lua tu fatasi sala lua nga ngai Malae o tanga i savai o le savai o le savali ale a onga tulanga lua sa wano i va fonti o le savali la onga tulanga lua ale afio anga no fo ali savali ale a onga tulanga lua sa fotula fai savali fo ia la onga tulanga lua tu fatasi sa Malae unu ma moli sa la fai ia ma le tau lunga le na savali o Faafiafiaga o le nei tausaga lua felus fulu maleoni o tau lunga ia la onga tulanga lua sa le lesi ia ana fo ua ta pena mai le se tato Faafiafiaga e ko le manatu o le Faafiafiaga fai ulea e pe ona i le pulugana me Faafiafiaga ia mo le tato au savali se joy pati mai ia o le o tato ia ona na Faafiafiaga le ua pa malo fo i le tato malo ia pe ona i fo i malo fa malo ia le tato au savali ia mai au tulua Faafiafiaga ua tau lungai Faafiafiaga o le nei aso lua le nei o le masino Iuni o le pese Faaleaganuu le ua tapena mai ai le itu malo ai ngai le tai itu malo lea ale afionga i le fonga fitalai fionga i pola alo i te fua ia o ia lea o tamao le itu malo ai le tai ia le ua tapena mai le latou Faafiafiaga taulunga Faafiafiaga o le nei fo i a salua ai o lo tu mo pe le mantango fie ma le langi le lei ia o le nei fo i a fiafi la tau pa teile li a teile li o no lana o na lofa le mamai tau mai le si ui ma le tau ngai o Faafiafiaga o le nei a salua ia o lo langi le lei ma mantango fie ia me uma au leo la tu atu tatu me poeta i lunga le Malae o nau ta pena mai ai kotai
E ai kal kongonga ai ngarkai. O leo wala ka inga whakangi moe mango o le fiaf. Walo fafoi ilo kako umalo. Ai maisho kako umalo whalo alungia. Ia e Faafiafoi kako wala ulia. Ai le whai kikia ia le mamalu ma le mawalunga. O le aso fia o Samoa. Afkai. Wha mga kuinga o longkuko kas. Nga kapule mai le langi e le kua. Ia whakulawia i le Malae Tiafau. O le Malae o le whaukunga kangi a kumoa. Whakulau i lawa fianga i le kama ainga. Lawa fianga i le kama kawaanga. O oe o le whaau. O le pale menge a Samoa i sifo. Whakulau i lawa fianga. La uli ale mali a koa. O oe o le pale mia o le malo Samoa. Ai maise o le mamalu o lau kapengeka. O pau. Ia o wha. Lolo mau kuringe ia fiaf. Lewa eo le fionga i le awa malo le malo le fionga le pale mia o le kamau le akungu. Nga e whakalai mai sa ngua. Wa e lofo i le mamalo le akungu. E maise o kako malo. Whakai. Ha siri a foi mo le ai. Whakai. Nga e alo i lau. Whamalolo. Faafiafiaga. O pa ia mama malo Samoa i le ai a se se whai o koe au kalainga. O lea. Ma koe suia. Whakai. O lea pese a inga kai. Ia. Pea o whaya o a inga kai leanga o le whiangainga. Moi lava. Ule mkumbua ia leo e whekalai o lo kai o lo aunga i elka koas. O leo su mai pai o kofa. Leo su mai ka pu malalo o marika. Leo maliu mai a funki ma wa pau. Leo a fio mai ka pau. Ia ai maisho aki malau kolo. Leo su mai sa. Wa maliu mai sa ma. Leo a fio mai ka mai kai tasio anga. Ia ai maisho whekalainga ia pei nga maalia ma sa kui mo le fluf. O paia ma mamalo le kumalo a ingal kai. O le lako tofi. O le fufonga whekalai. Ia, moi lava. Ia au pau. Mulipola. Mulepa nga makfapelea. O le amo moli umako el pese. Ia paia ma mamalu o sa ma whainga o le so. Ia ai maise o sulaingo le alofa ma le anga leo le akua. Ia usi lau whaafonga. O le a pese a ingal tai. So i fua mai a manguia. O le siampini nei o le vasaloa. A inga i le tai, o le a pese i lana pese whawhengai. Malae. Ja. Sapsauia, mfama sapsauia.
Whaktai. Haide, sungare. Sungare tai pese, sungare tau si tanga ruenga. Mai a patu. Tai. Pa ia o lo whainga malo. Whapeo tātou uso i tuila manu. Ya se vai pati mai o naua. Papai mai a ainga de tai. Vai o tātou tunu. Tai. Ele ngalo tua o mawai. Whairangi la lātou whōlaunga o e sa tau wasa ina so tai au Samoa. Tai.
Malo faftai, tai le fonga, tai le lau fionga il panvia, faftai tele mo il valaulia, mo ai ngil chai. Malo faftai. Faftai mo le tofinga. Tofi ai, le tofi o le nei tu malo. Fonga fitalai o le mota. Malo faftai fonga, faftai taulangi. Faftai mo le miliona. Tofi ai Samoa.
Malae, Faafiafiaga mole. Taulanginga, me se foi le ponga máximo pie. Malo Faafiafiaga. Talo sanga ai ngari tai. Ai mai se lava si o matou motu I manono tai. Mo se fale ma. Dai lava. Malo. Ei lava, ya lava e. Pa fonga tu tatu fainga malo, tau sanga, pa ftai ai ngatai. Tala tu wal nei motu. Malae tu malo. A o na ni nai va ngai titi. O ma tu mo. Malo, Faafiafiaga, tai ponga. Oni
lava. Malie. Lo Faafiafiaga, tai fonga, tai taulangi. Mātou te fia pese pea. Au alo fatu. Lea mātou fol. Tai lava. O la mātou tualang. La ufionga il palmia, ma il paia o il tātou whainga malo. Tai lava. Lo Faafiafiaga se toi mai se patipatele mautalea mai se patipatele le Faafiafiaga matangofie O le sāranga o ai ngari tai.
Awa le aso fia o Samoa. O le atawalunga le pesa inga le tai. Leo suma yalo Faafiaga inga kau le langi al kofama le tumaloa inga le kai. E kawalunga lo waso fia Samoa. Ia alo la alumaya. Se kawalunga ia le Faafiafiaga inga le tai. Pala waku li pai o le maokala yo ngai ku kele mo ngai ku kaulagi. Afio mai. O la kawalunga le pesa inga le kai e suase. Kaungkar pengsing. Ia e mai se kaungkar kiso. Se sua skupe ko ngai e pas. Ia ma va aia. Ia ma se pulu ka mai ki mara lo makua la fa muli mai. Ma mo ia kele lo was farau Samoa. Aftai pola. Ia. Ono staimi te ma tala. Kai ma fonga le fema tai tai kono. Mense ko komiti ta benanga. Ia no mai. Nang kawalunga le tawalunga i ta tu pa moi. Ia le mamalo le mauta. Yo ngai minsta. Te va per poi. Te paia ma walunga wa de. Ia apio mai. Tawalunga Faafiafiaga. Malo Faafiaga. Nai lava mutpola. Mal mauluga sei on sai mai lava mutpola. Ai ngali tai. Awa pau. E mamalu male mawalunga le tato tu malo. O leo wautu mali e le tunga ofe. Nai le tunga vai le toma itai o le vai onu. Ile paia le mauta lea. A walan tapu inga mau. E lava ua. Le lepa le sao se la malatai. Ai mata no nopo e pei o le mauta. O le tuia ana. E wa le paia. Ma le mamalu ma le mate ngō fie. Tapenanga. Malangi inga o vi inga. Le ngata le fioanga e whapea Samoa. Ma le tu malo. O malo Faafiaga. Faafiaga tapena. Faafiaga sa union. Se o monia le upo e whai le whale o la tai o matasila. Le mai moanga taluai le ausanga tamaita. Lie. Au Faafiafiaga mtapenanga. Se o longo i tino. O longo e peo le tala e whai le langi malo fie. Awa pau. Ia, lo fonga. Le maua lunga o le fioanga. Ma le tu malo.
Le lava o tau le vai. Tai ale whalongo. Wai uai male manuia le asolo na lua. O le wha manantuino le ono su whātau sanga. O lo malo tuto tasi. Kai. Whai mavi inga o le tua. Ni mea le lei wa mawhai o na tātou whaia. Awa pau. Wa wha malo tā pena wha malo le whai whaipa. Ia nei vil whale se langona. Ona le maua leo le atuanga se vi inga o le tua. Li e lava. E whai le leo e whai ma ponga tau mon moli o le whionga le taitai whono. O le whionga le pale mia voi lewa pemi star kabineta. Ma le komite o tāpenanga. Ai mua mua ona wha malulu atu. Le whionga le taitai whono wale mwhai o na wai mai. Ia o no nisi o tā fuafuanga. O lo whatino o taiminei. Mori mai o na lo whanga. Ia malana me alofa. Ile tātou tu malo. E awhetala. Kai. Awa pau. O le mea alofa lea le tātou malo. Tu sai mal tātou Faafiafiaga matango fie. Tolu sfulu afe tala. Kai. Paki kako. Lau fionga o pau. Malo le tu malo. Plei foi boto ia le lau. Ile au ma fola mai au fuai. Ale te mau le tu malo le topi. Le fala na fola iluma. Ele fioanga, ele fionga, le ponga fitalai o le maota. Fa popo le pasese, ala foi pese la inga tai. Sa lua manono malo le saudi. Ya, mai le fionga le ponga fitalai. Tolu afe tala. Kai. Te mati pat. Poi mai leo se mātou whamtaranga anga lei le tua. Le toi tali watu, ia anga le lei pālau lau le folata lea, a wā le toi tali watu. Awa nei piti se mao leala, a ia anga le lei le tua. Tau nu manuia, po i le viinga ia te ia. Le mamalo le maota lea, malo mai fafo, malo falo alungia, ai mai se fionga i minchita, ma le mamalu o le maota lea, malo fafitai. Mai lava i le tae au se yo mai le nei taimi. Whaafitai lo tau tau pati, whaafitai lo tau nsai. E lava wai uman mia, whaamoe moenga, tau lumanga o le nei mpokalame o le nei asa. Whaafitai lo tau nsai. Whapea fwoi mamalo le tunu o mai mo mai e tunu i whafo, whaafitai tele le lango mai ma le lango mai. Anga le lei le tua tuama le fua tape fideli, ia iai le anga le lei o le tua. Tātou whelua i le aso tae au nisi o pokalame o omar, tau poina, i le anga le leo le tua. Ai leo se mātou whamtalanga, mea manuia tele le nea whiawhi, whaftai tele. Malo, kangwasa, peia upo le pese le sola whakamo le pō, le ku malo a inga le tai. E a baku foi malu i poenga au lea sa o kou whafonga, o lea foi sila, i le kaumba whainga a inga le kai. O se sao inga ia vi ia le kua, ai meise o le wha mga kuinga o le aso fia o le kako malo. A vea lo leo e whai mafonga kau molio o le ku malo a inga le kai. I ka paau o kula makula koa. O le laveloa o leo whai ngā luenga ku kofi a lea kua. Mai lava i maunga kikele se yo lava i se wa upiko i ki. E wha leo le anganga o le whaftai tele. Loko maau ma loko mimirusia ela se lengi paia lea. O le atua o manguia leo. A vangole lang. Whakukomu, mea o whamau ko seanga o Samoa koa. Ia wā, whamunga kuinga o langa sisi ngā fua. O koe upua, ainga le kai, lau o whionga i le li pārimia, la ule le maari e koa, ai maise o lau. Ka pingeka, ia e whapea foi le mamalu le. Whai ngā malo o Samoa. Ia lolo umai le langi, manguia o le akua. E sa ngā wha manguia le whai ngā malo. Ia wā, lo kou al whaiva, mo se manguia o kako wakngo. Ia manguia kere, whai ngā malo longa ngai a whiaf. A kuama le fua ma tatala le whineli. Ia wholau ia i langi maa le paia o le au wala au lia. Ia e maise o kako malo. Ia e maise o Samoa o poko. Ia so i fua mai a manguia, alo whangia le akua. Ia maua pea, so i fua lau le le tino, le loto, le anganga, ma le mafau fau.
awal whenga iai mo ko whinga wa wala wingai. Awal kau kuainga o ka kua kungu o Samoa whātumu marilangi au. Ia liu mai singa le kumalo, ia wholawia le manguia ma le while mua le tua. So i fua mai manguia. Le whalinga o pau o sui o le tō malo, kai o tai, kai whaitau i le sauranga fo i le whionga i a Januas. Natural Samoa water, the taste of nature.